Despues di 2 aña nos a bin cu idea pa hinca algo cortico den otro pa no bira con bisa landrada. Nos teamnan local a responde, nan tur a bin pa apertura. Dus e ta un ceremonia hopi bunita. Nos tin categoria di damas y caballeros. Diahuebs nos a cuminsa cu e parti local. Pa asina nos gana tempo, paso dor cu ta hopi team, nos tin 18 ekipo for di Bonaire, 19 for di Corsou y Aruba nos ta 29 ekipo. Pero cu pandemia nos tin un aña ta Aruba, Bonaire, anto despues Corsou, Venezuela. Pero ultimo tempo Venezuela a cay afo, dus nos ta purba di toch pa tin e budget pa tur ekipo, nos ta purba tin un pa aña. E un custumber cu ora Bonaire ta organisa, nan ta invita Aruba y tambe en grande, Corsou, mescos. Dus nos ekiponan ta responde hopi bon na e torneonan afo. Nos ta un ekipo hopi grandi, un famia di famia Boekhout. Nos ta dirigi pa pa basta aña caba. Y e colaboracion tin pa durante e preparacion, so ta nos tin par di luna ta prepara caba pa esaki. Y sigur mi no por keda menciona nos sponsornan cu a support nos hopi hopi bon, pa asina pa e torneo por ta algo hopi exitoso. Mi kier gradici tur miembro di Papaya, tur ekipo di Aruba, Bonaire y Corsou cu a responde pa e yamada y invitacion di parti nos y sigur nos colaboradornan cu a support nos y sigur pueblo di Aruba cu tambe a responde formal. Esaki ta nos 21 torneo, nos tin ekiponan cu di prome torneo a participa, bijvoorbeeld Goldfinch for di Bonaire. Un ekipo cu a participa tur tur aña. Dus ta birando, nos tambe un famia, paso tur ta cara conoci, dus echt un bunita ambiente. Si, diadomingo lo ta e parti di clausura, unda 6 or tin wega final di damas, 7 or wega final di caballeros y nos a cera en grande cu Rincon Boys.